Ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ yiwen n usteqsi. Ɛni tezmer ccfawa-inek ad tzerrer neɣ ad tinfluencer tudert-ik n tuzuft? I tudert-ik n tuzuft, tezmer ad tinfluencer ccfawa-inek? Mliḥ, mliḥ. Yerna ayagi akk ibeddu-d dagi di lmux-ik. Yella yakan win i yesteqsan iman-is neɣ ixemmem ɣef wayagi? Acuɣer llant kra n leḥwayeǧ tecfum-asent, ma d kra xaṭi? Yezmer lḥal werǧin testeqsam iman-nwen ɣef wayagi. Di lemtel, isem-im kemmini? Michel. Michel. Ad s-nini, 5 snin ar deffir, yebded akkagi yiwen n ilemẓi deg uɣerbaz anda teqqareḍ, yebda yessexṣar-am-d imeslayen, ihedder-am-d ɣef wayen yeɛnan tuzuft. Ad tiliḍ tecfiḍ ɣef wayagi ass-agi, neɣ ala? Meɛna teẓriḍ a Michel, izmer lḥal iḍelli ur tecfiḍ ara d acu teččiḍ ɣef yimekli. Neɣ anwa wukud i tfeṭreḍ? Yella win i ixemmen ɣef wacu i d-yeṭṭerru wayagi? Ɣef wacu i llant kra n leḥwayeǧ ur ntettu ara? Kullec yettɣimi dagi, di lmux, d Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen akka. Tella yiwet n tanga neɣ lmadda di lǧetta isem-is norépinéphrine. La matière chimique-agi n wayen yeɛnan ccfawat. Mi ara tiliḍ di teswiɛt n reffu neɣ n lferḥ akkagi iǧehden, anda les cinq sens-inek akk ttekkan, yettserriḥ-d lmux i la matière-agi, la norépinéphrine. Dɣa la matière-agi ad teddem iḥulfan-ik, ad teddem ayen akken i d-tɛaceḍ di lweqt-nni, ad teddem tteswirat-nni akk i twalaḍ, dɣa ad tent-teḍbeɛ ɣef lmux-ik neɣ ad tent-tessenṭeḍ ɣef lmux-ik i wakken ad sen-tecfuḍ. Deg waṭas n tikkal, lmux ixeddem akkagi i wakken ad iḥareb fell-ak. Di lemtel, ma yella tɛaceḍ taswiɛt qerriḥen, dɣa tikkelt nniḍen ma twaliḍ aqcic-nni mi xedmen akkenni, ad tbeɛdeḍ yerna ad tḥadreḍ iman-im seg-s. Acuɣer? Axaṭer tecfiḍ fell-as. Imi d Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ifkan ccfawat-agi i wakken ad iḥareb fell-aneɣ. I wakken daɣen ad necfu i wayen lɛali i d-nesɛedday s tuzuft di zzwaǧ-nneɣ, dɣa nefṛeḥ yis. Tezmer daɣen ccfawa-agi ad k-tessenger, yerna kullec ibeddu-d di lmux. Wagi qqaren-as lqanun n lǧehd. Amer d lebɣi d yiwen deg-wen i iɣelben lǧehd ara d-ihedṛen ɣef wayagi. Meɛna ayen i d-qesdeɣ s lqanun-agi n lǧehd d ayagi. La matière-agi, la norépinéphrine, tettaddam-d ayen nettwali d wayen akk swayes nettḥussu, dɣa tettlsaq-it di lmux-nneɣ. Dɣa ma yella yettwalsaq wayagi di lmux-ik, werǧin ad tettuḍ. Yerna tzemreḍ ad tawiḍ ccfawat-agi akk yid-k ar daxel tudert-ik n zzwaǧ. Deg Iɛebṛaniyen 13:4, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d ayagi. Yezmer lḥal teɣram seg walbeɛḍ n wussan, neɣ, meɛna imi taseddart-agi deg Iɛebṛaniyen mačči aṭas i tt-yeqqaren. Mačči am Linǧil n Yuḥenna. Yura, akken ma tellam, ɛuzet zzwaǧ. D acu lmeɛna-s wayagi? Nekk uqbel ad zewǧeɣ, d yal tikkelt mi ara d-iniɣ xaṭi i zzna, nekkini akkagi lliɣ ttɛuzuɣ zzwaǧ-iw. Tura nekkini, aql-iyi 39 n ssna-agi zewǧeɣ akked yiwet n tmeṭṭut kan. Yerna di 39 n ssna-agi imi zewǧeɣ ar ass-a, di yal tikkelt i d-nniɣ xaṭi i tuzuft berra n zzwaǧ, akkagi ttɛuzuɣ zzwaǧ-iw yerna ssaliɣ di ccan-is. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, akken ma tellam ɛuzet zzwaǧ. Slet-d tura acu i d-irennun, ur ssenǧaset ara usu. I tura d acu d lmeɛna n umeslay-agi? D acu d lmeɛna n wusu di tseddart-agi? Yerna cfut ayagi deg wawal n Sidi Ṛebbi i t-id-kkseɣ. Lmeɛna amezwaru n umeslay-agi d tuzuft neɣ d le rapport sexuel. Yezmer lḥal i d-tiniḍ amek? Ilaq ara d-tiniḍ ameslay-agi. Ayagi yella deg wawal n Sidi Ṛebbi, nerra-t kan d afessas. Atan wacu yebɣa ad d-yini. Ur ssenǧaset ara assaɣ-nwen n tuzuft. Waw! D acu n lmeɛna n yimeslayen-agi? Tecfam asmi d-nemmeslay ɣef tezdeg, nenna-d d akken ad nidir ar leḥsab n wudem amezwaru swayes i d-nettwaxlaq. Taseddart-agi d aṭebbeq n wawal-agi n tezdeg, xas akken mačči s wudem ibanen. Tezdeg lmeɛna-s ulac deg-s leḥwayeǧ tiberraniyin. S imeslayen nniḍen, ma yella llant deg-s leḥwayeǧ tiberraniyin, mačči akkagi i d-tettwaxlaq i wakken ad tili. Ihi di tezdeg, ur ilaq ara ad ilint leḥwayeǧ tiberraniyin. Ad wen-d-fkeɣ yiwen n lemtel. Ad d-nini ataya nesɛa sin lkisan n waman. Yiwen deg-sen d aman kan i yellan deg-s, H2O kan. Ma d wis sin-nni yeɣli ɣur-sen lewsex, dɣa uɣalen waman ur zeddigit ara, yerna truḥ-asen ṣṣifa-nsen. Acuɣer? Axaṭer llant leḥwayeǧ tiberraniyin i d-ikecmen ɣer wayen akken yellan zeddig. Dɣa d ayagi i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ur ttaǧǧa ara i leḥwayeǧ tiberraniyin ad kecment gar-ak d tmeṭṭut-ik di lɛalaqa-nwen n tuzuft. Amek i d-iṭerru wayagi? Ayagi iṭerru-d di la matière chimique-nni n ccfawa neɣ la mémoire. Yezmer lḥal ad twehmem, meɛna d ayen yellan. Ma tella lḥaǧa i d-yessufuɣen la matière chimique-agi s waṭas, d tuzuft. Tura ula d tussna teqqar-d ayagi, d akken tudert-ik n tuzuft tesɛa l'influence ɣef iḥricen nniḍen akk n tudert-ik. Ur tezmireḍ ara ad ten-tferqeḍ. Dɣa mi ara tkecmeḍ di lɛalaqa n tuzuft, ayen akk yellan deg-k, kečč i yellan d amdan, ittekka daxel. Ama d lǧetta-k, ama d iḥulfan-ik, ama d ṛṛuḥ-ik, kullec ittekka daxel. Dɣa ayagi akk yettwaḍbeɛ di ccfawa-inek. Yerna s umata d ayagi i d-iṭerrun. Yiwet tikkelt sɣarayeɣ di tesdawit n Washington, heddreɣ-asen-d ɣef tuzuft. Ar taggara yusa-d ɣur-i yiwen umeksa n tmezgida, lliɣ ur t-ẓriɣ acḥal aya, yenna-yi-d: "Maɛlic ad k-awiɣ azekka ar aéroport?" Nniɣ-as: "Ih." Mi nerkeb di tkeṛṛust, yili yessusem, dɣa ciṭuḥ kan kan yenna-yi-d: "Ḥwaǧeɣ ad yi-tɛawneḍ a Josh." Yenna-yi-d: "Aql-iyi zewǧeɣ 17 n sna ayagi, waqila 17 n sna i d-yenna. Uɣeɣ yiwet n tmeṭṭut tecbeḥ mliḥ mliḥ. Meɛna werǧin neṭṭes akken di sin weḥd-neɣ kan." Wow, waqila wagini yebɣa ad yesteɛref zdat n lɣaci. Nekk fehmeɣ d acu d-iqsed, meɛna nniɣ-as: "D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ?" Yenna-yi-d: "Ata d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Asmi qqareɣ di lycée, lliɣ tteffɣeɣ d waṭas n teḥdayin, yerna gganeɣ yid-sent. Yerna kemmleɣ akken ula di tesdawit. Dɣa dinna di tesdawit i qebleɣ Lmasiḥ d Ssid d amsellek. Meɛna teẓriḍ, meɛna ma tella lḥaǧa akk ur nbeddel ara di tudert-iw mbeɛd mi qebleɣ Lmasiḥ, d tudert-iw n tuzuft. Dɣa dinna di tesdawit i d-mlaleɣ tin ay yuɣalen d tameṭṭut-iw tura. Teẓriḍ a Josh, werǧin i d-xayleɣ ad d-mlileɣ tameṭṭut icebḥen akkagi. Werǧin akk i d-xayleɣ akkagi. Dɣa mi nemyussan, nemyeḥmal, dɣa slemt-d a tullas, yelha mliḥ wayagi. Yenna-d: "D tagi bɣiɣ ad tili d tayemmat n warraw-iw, xas akken yella yessen aṭas uqbel-is." Tagi d licara yesɛan azal mliḥ ar urgaz. Yenna-d: "Mačči kan ḥemmleɣ-tt, meɛna d nettat i bɣiɣ ad tili d tayemmat n warraw-iw." Mbeɛd nezweǧ. Teẓriḍ a Josh, seg wass amezwaru n zzwaǧ-nneɣ, yuɣal-d akk wayen sɛeddaɣ akked teḥdayin nniḍen, ad tǧeɛleḍ d lfilm i d-yettɛeddin deg uqerruy. Mmektaɣ-d akk ayen i d-ɛaceɣ zik akked tiyaḍ, ad tǧeɛleḍ d lfilm akka d ṣṣeḥ ttwaliɣ-t zdat-i. Uɣalent-as-d akk ccfawat-nni n diri, yerna yeḍra-d daxel n lmux-is. Lmux issufeɣ-d la matière-agi i wakken ad tecfuḍ, lameɛna di lḥal yecban tagi, yezmer ad yili d ayen ihudden tudert-ik. Lliɣ ḥebseɣ ttmeyyizeɣ aṭas ɣef kra imeslayen tura-yi-ten-id yiwet tlemẓit, di leɛmer-is 33 n sna, atan wacu i d-tenna: "Lfiraq akk i iweɛren i tudert-iw, asmi akken msefraqeɣ akked win akken ukud ṭṭseɣ tikkelt tamezwarut." Teẓram ɣef wacu-agi d tidet? Tsellem i kra qqaren-d, mi akken msebḍaɣ yid-s, am akken aḥric deg-i tewwi-t ukud-s. D tidet, yella wayagi. Yella wacu i yettawi yid-s. Di yal tikkelt ara tkecmeḍ deg wassaɣ yecban wagi, mebla ccek tettaǧǧaḍ aḥric deg-k ar winna nniḍen. Dɣa ayen akk i d-tɛaceḍ yid-s, ad teǧǧeḍ ccfawat ɣer winna nniḍen. Tenna-yi-d: "Lfiraq akk i iweɛren i tudert-iw, asmi akken msefraqeɣ akked win akken ukud ṭṭseɣ tikkelt tamezwarut. Mbeɛd ma ɛeddan 15 n sna, aql-iyi mazal ttxemmimeɣ ɣer ɣur-s. Mazal-iyi ttwaliɣ-t di tirga, leɛqel-iw yettruḥu ɣer ɣur-s, yerna smeḥset-d mliḥ. Yerna ttqaraneɣ-t ɣer mkul ilemẓi i d-mugreɣ mbeɛd-is. Tura aql-iyi zewǧeɣ, meɛna mazal-iyi ttɛiciɣ am akken sin yergazen i yellan deg wul-iw. Mazal-it deg wul-iw. Am akken d aḥric deg-i, yerna ur zmireɣ ara akk ad t-ssufɣeɣ si tudert-iw." Ayagi akk ssebba-s d la matière chimique-nni i d-issuffuɣ lmux. Ayen akk yellan d iḥulfan, ayen akk yellan d ajerreb, ayen akk yellan d ccfawat, yettwaḍbeɛ daxel n lmux-ik. Yerna sret-d mliḥ, ulac lḥaǧa meqqaren le préservatif n lmux. Aṭas n wassaɣen n zzwaǧ i d-ibeddun, umbeɛd ttruẓun, ayagi akk iṭerru-d di lmux. Tuzuft tbeddu-d yerna tekfu di lmux. Mačči gar iḍarren-ik, meɛna gar imeẓẓuɣen-ik, di lmux-ik.